Azul, aql-aɣ zdat n unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu, neɣ tawwurt, tiwwura ansa keččmen imsebɣiyen neɣ les supporters ɣer unnar umenzu n Nuvember. D acu kan, tura, bientôt ad yesɛu la télécabine neɣ téléphérique, kul yiwen amek i s-yeqqar. Akka tettwalim, kullec yettwahegga, sya ara keččmen, wala ad ffɣen wid ara irekben les cabines akini di la nouvelle ville ar d asawen. Donc, voilà, donc, les télécabines, attan yiwet dakini tɛelleq dakini, llant tiyiḍ iɛellqen tamayin. Voilà, télécabine, kullec ihegga, les essais, xedmen les essais, acḥal ayagi xedmen les essais. Akka tettwalim les cabines ar tama-inna ddukalent. Kullec ihegga dakini, apparemment, kullec ihegga bac ad ttruḥun wid yebɣan ad rekben les télécabines akini. Ha-tt-an yiwet la cabine akini. Akka tettwalim, deg umkan, donc, voilà, atan, tin ɣer tin ara ttemsetbaɛent dakini. Donc, asenfar normalement qrib ad ifak, xaṭer di le mois de juin i ttesyin akka les cabines akini amek ara ma leḥḥunt, ssawaḍent, donc, di la gare n Buhinun, neɣ multimodal akken s-qqaren n Buhinun, syinna ɣer la nouvelle ville, tella yiwet la station la nouvelle ville, tayeḍ tella dakini, umbeɛd tella yiwet di la wilaya, xedmen-asent akka les stations anda ara d-ruḥen, ad d-rekben, umbeɛd ad d-ṣubbun wid ara yetteddun, ad d-ṣubbun dakini, akka tettwalim. Donc, mazal quelques aménagements, balak, il y a le poste akini, dakini, ma ad t-yejjini, ur neẓri ara, mais voilà, normalement, les essais xedmen-ten acḥal ayagi. Neẓra kan le mois de juin i bdan les essais, bac ad d-awin ar dakini, bac, xaṭer la sécurité n bnadem, bien sûr, ma teɣli-d yiwet la cabine, ad tteddun waqila azal n setta lɛibad yiwet la cabine. Voilà, setta lɛibad yiwet la cabine. Donc, akka tettwalim dakini, ma twalam-d la vidéo yakini, voilà, ata unnar umenzu n Nuvember, dakini ikecmen ɣer unnar umenzu n Nuvember, voilà. Donc, ad ḍewreɣ kan tayennat akini, ad d-nefk la signature-nneɣ. Voilà. Voilà, un instant. Akkagi, akka tettwalim, d annar umenzu n Nuvember ar deffir akini. Donc, Belqasem Muḥend Saɛid, deg unnar umenzu n Nuvember n temdint n Tizi Uzzu, akka tettwalim, voilà, le stade du 1er novembre, atah deffir-i dakini. Tuɣal tameddit akini, yebbuḥra kra lḥal, ma yebbuḥra ara mliḥ, ad twalim même igenni n Tizi Uzzu i wen-t-id-sekneɣ. Voilà, c'est chargé, iwet-d ciṭuḥ ugeffur zgelli, iwet-d ciṭuḥ ugeffur. Voilà, هذه هي, donc, c'est ça la ville de Tizi Ouzou. Ma tebɣam ad tt-tvizitim, merḥba yes-wen, akken qqaren. Donc, voilà, d annar umenzu n Nuvember. Aql-aɣ dakini di Tizi Uzzu. Télécabine bientôt. Ma ahat, ncallah, ad yettawi lɣaci gar la nouvelle ville, ma d dakini. Mbeɛd, ma d la wilaya. La prochaine station di la wilaya i tella. Ihi akkagi, wwiɣ-awen-id tlata les vidéos n temdint n Tizi Uzzu en direct akkagi, voilà, tura ad nuɣal ad nreyyeḥ timlilit yid-wen ɣef 9 n yiḍ, ɣef yiwen srid neɣ en direct, micro ouvert, akked diɣenni micro ouvert neɣ asawaḍ illi ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.